rahu südames. Et sinust on see sirgunud selline ilus, tark ning hea südamlik noor naine, kellel on alati naeratus näol ja alati aega oma vanemate, vanavanemate, lähedaste ja sõprade jaoks. Mina ei õppinud seda kõige pähe. ei, nad on seina lubad seda teha. Võite ka lugeda. Jevgenil on vist üldse kõige pikem samm, keda ma tegelikult tean. Põhimõtteliselt sinu pikkust siis arvestades. Siiski on teie sammud toonud siin meie perekonda ja ma olen selle üle nagu väga õnnelik. Ma tänan teid, mu armsed vanemad, et te olete minus istutanud selle pere soojuse seemne. Mis ma loodan, et kasvab minu perega veelgi tugevamaks ja lopsakamaks puuks, mida ükski torm ei murra. Ma tänan teid, kallid ema isa, teie vaeva ja visaduse eest hoidmas koos just sellist peret, nagu on meil, sest väga paljudel seda ei ole. Aitäh teile! Kunagi ammu sa tegid mulle ühte suurt lubadust, mida sa fitan ellu. Sa lubasid mulle pere kinkida. Kallis, ma luban sulle, et elu lõpani ma väärtustan seda kingitust. Ma luban sellest teast, kellega sa täna abiellud. Mitte väga muutuda. Ja ma luban siin siiralt ja südamest armastada meile olukaarte ja abielu lõpuni. Teadsid kohe sammud minu poole ja küsisid otse kohe, kas ma annan Thea sulle naiseks. Eks see väga palju mulle mõtlemis aega ei annud ju. Jah, sõna sa said.